Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Hilda at taga Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Dabukol family ng Runa da Edmond, Annabel, Joan, Joed, kan Jade di Tapurok ilang-ilang Karinyo Paniki Tarlac. Makablaawan ni Auntie Elvie kan Uncle Eddie Purano, dating Catherine di Tabarangay Alibeng, manang Nora Rivera Puroganan, kan manang Richel Mingarine di Tabarangay Killo, from biyaheng Brangklesam iti Saudi Arabia. Anak ko adadayan Ryan kan Nicole iti Rizal Santiago City Isabela, from mama iti Hong Kong. Anak ko adaray Noel Cherry kan Fab iti Binalonan Pangasinan, Conchita Andrion iti Barcelona Spain, Jimmy Silva kan Lorena Silva iti Ibiza Spain, from Leonora Bautista. Ang batali kan Rumbawa family, datatang Jelly Nazarene Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Barrientos family ti Isabela, from Marlon Barrientos ti Taiwan. Josephine Jose Passion family, Jasmine Rivera kan Merlin Balaho. Makablaawan pa'y ni Tatang Juanito kan Nanang Neneng Kabasag kan Lola Parling Molina ti Solana Cagayan, from Jinky ti Dubai.
Anak ko ani Pearly Niveras ti Siwadika Restaurant ti San Juan, La Union from Nida Niveras. Rolyoda family ti San Gregorio, Caba, La Union. Family Sabatan ken bakit ko ani Jonalyn Zinampan from Elimar, Sabatan. Madriaga ken Baligad family from Joanna, Kabawatan ti Hong Kong. Shout out kada Melvin Desio Mayumes ken Arlene Bayan. Jose ken Sugitan family ken friend ko ani Zeni dito'y Kuwait from Juliet Sugitan. Gutierrez family dita Minusikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan from Mariel Gutierrez. Bolosan ken Leda family dito'y Bulbulala Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Hilda. Dear Manang Emmy, may saakmat kadagiti na ayat amang tartarabay kadagiti upload siyo iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilagad na klaangan manang itinagan a Hilda at taga Isabela. Pagaayat mi adeng ganda ito a drama dito'y lugar mi, gaputa ado nga adal ti maagsaw. Kastamot amang tadliw-liwa kadagiti kaskanyak a naesem iti drama. Balo akon manang ket adda dua nga anak ko. Nadisgrasya iti lugan ti asawak, iti ipapan na iti trabaho na. Ket daytan ti kasauman a pasamak, ajak tupulos malipatan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, ididandanin maitabon, ti patpatgat unay nga asawak. Maitabo nan itong bigat ti asawam, Hilda. Nakasagana ka ka din. Kaslasan ko pa yamaklon. Ajak tun pulos makita ti asawak, nanang. Nagsakit na ito yan na pasamak. Kalaat mat ngamin nagiti pasamak, balasang ko. Di tay pulos impagarup ang mapasamak ti may isang aksidente. Nga isumot tan ti gapo ti ipupusay ti anak ko. Nanang, no kasakit ken ka ti maawanan iti asawa. Nasaksakit pa'y kanyak ti maawanan iti anak. Rumbang ko ba asyak ti itabon ti anak ko? Saan katasyak ti mangitabon ken ko anak? Awan maibagak iti anak yun, nanang. May sa pagulidanan nga asawa. Impay na amin akasapulan tayo. Katday tati pa ka ikawaak, nanang. Kasano kami paitan kadagiti anak ko? Kasano tayo pa yan? Tsak amuno kasano akamang rugi itatawanan ti asawak. Patib karam tirik naman ako. Ipagpagapumlaangan kadagiti anak yo. Duada amang namnamakan ka. Nagrigat, nanang. Kaslakag kalkalautang. Tsak amuno kasano akton. Adda aklaan dito'y Hilda. Di kagdanag, tarabayan kayo kadagiti apukok. Agyaman ak, nanang. Sapay kumata di da kami pampanawan. Kasapulan kayo kadagito'y apanawan, nanang. Hilda, anak, nakapanawan na kiti nakitabon. Nanang. Maawatak ti marikriknam. Iso nga urayan kalaangan iji tricycle. Ulit at malasang ko. Masapol apakiridam ti riknam ita. Anda aklaang ditoy.
Di kay baybayan nga agiina. Agyaman ak nanang. Ala, umuna akon iti ayan ti tricycle. Ed, itatawan ka na. Talaga dyan ka mo no kasanumang rugiyak. Ngam husto ti ko na ni nanang. Sana rumbang agbalina ka na kapoy. Masapol nga agbalina ka na tibkar para ka nagiti anak da. Diyak kaya ta maupay da na makita na kakanayon analadingit. Masapol alubaban ak para ka nakwada. Di ka agdanag. Tay ka gumaak nga isa ka dagiti anak da. Noon niya man dagiti narugyan ta nga arapa para ka nakwada. Ituloy ko dahi ta nga uray awan ka niti dan namin. Arami dagti amin. Tapno saan ang maapektaran dagiti arapa apta. Para ka dagiti anak da. Kasano nga ipag, masapol nga agsubliak ton iti Manila. Naitabon mo tanti kapsat ko. Agyaman na kiti kaadayo. Kan kadagiti tulong yo, manong. Di mon panunutan day ta ipag, Hilda. Pagrabangak day ta kas may sa kabsat day di asawam. Ano nga min tagur-ure at trabaho ko di opisina. Iso anas ka na makasubliak mo't ladagos. Manong. Anya nga iti plano mi ta ipag? Lapasak pa'y amin anaskan nga asikasuhan. Tapno maalak dagiti benepisyo ni Ed, iti nagtrabahuan na, manong. Wana, day tatun na tapno ada pang rugyan yung agiina. Kasano nga'y gayam ni nanang? Ha? Apay ni nanang, manong? Amangan ko nak numarigatan kanton. Tadapay dagiti duwang anak mo anaskan na biyagam. Kalpasan na, may nayon pa'y ni nanang. Amang ano di mon kabailan? Anya ti kaya Diyosawan, manong? Diya kaya tamarigatan kan to ipag. Isongayin kadeng ko nga alaglaangan ni nanang iti Manila. Anya? Iso akasaritak ni nanang, may papaniti da ito'y apanggap ko. Nanang, agsubliak to ni Manila. Nagsarita kami matan ka ni ipag, Hilda. May papanitian niya, anak ko. Kaya't kayo nga isuro to ni Manila, nanang. Tayo kayo nga agnaed. Sigurado nga min amarigatan itan ni Hilda amang isakad iti panagbiagda. Kaya't jaket amainayon kayo pa'y abakbaklayon na. Ha? Ay, saan amabalin a panawak dagiti agiin na ita? Taawanan di kabsat mo, anak ko. Ita ka sa pulandak. Ang nanang. Maawatan na kuma. Nasingpet di ipag mo. Awan ti makunakken kwa na sipud adda akon iti puderda. Isabay anak ko matumulong ita kadakwada. Uray iti babasit laeng abanag. Sigurado kayo, nanang? Wen, anak ko. Sige nga, Rod. Nukasta ti pagayatan nyo. Ti pupusay ti asawak gapo iti aksidente, manang Emmy.
Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway. Jak amuno kasano amang rugiak iti kaawanan ti asawak. Naimbaglaangan taadda iti podermi ti katugangak a babae. Isu ti nagserbi a pigsak agraman dagiti anak ko. Kadagiti panawen a panagriknak ket saanen nga agtayek ti lubong ko. Kaya't ti bayaw ko nga alaan ni Nanang ije Manila, taamangan kano no marigatan akto amang isakad iti panagbiag mi. Ngam saan nga immanugot ti katugangak. Banag anang ted iti kirad kanyak, taad-adda nariknak, nga adda pay natda amangan dingay kanyak, kalpasan ti petat nga ipupusay daydi asawak. Nagsapulak nga rod iti pakitang danak, ket ni Nanang tinangaw-awir kadagiti anak ko, no kasjay a mapanak ag trabaho. Nanang, mapana ko nagtrabaho. Makamu kayon kadagiti apo ko yo. Wen adak ko, di kagdanag. Ay nagarmusar ka din. Wen Nanang, papanam ka di ita, Hilda. Mapanak agdalos ti balay, Nanang. Tulungak man jagayam ko, tasumangpot ka no dagiti agtagi ko iti balay abambantayan na. Isupay mat di itang dan na kanyak, Nanang. Hina, kakaasi kan anak ko. Awan pa'y pulos inanam. Amang ano sakit kamot iti kastangar aramidam. Didak pagdanagan, Nanang. Masapul nga agagawaak. Nang runa kat ada kayo akatulungak nga agbantay kadagiti ubing. Ngam di mo matunay Agin anaka tunggal adawayam. Narigat no abusom ti bagim. Wan ka di, Nanang. Da kayo ket di Amang ano mabambanog kayong matamangaw awir kadagiti apu ko yo. Ay isaan adak ko. Maliwliwaak pa'y nga road. Ay, wan, Nanang. Naluto kong ti pangaldawan nyo, Mangan kayong tulatan. Dumagasak tulaangan iti tiyandaan, iti pangrabyan tayo. Nalasiging arud anak ko. Agadnad ka. Manang si Pain, umayak man. Nay, si kamot gayab goryaw. Naimbag man ta nakapasyar ka. Ala, sumrek ka. Agyaman ak Manang. Apay, takda kayo ka di kadagiti apaw? Wen, tanda pa nagtrabaho ni Hilda. Sa dino ay ati pagtrabahuan na. Kumpormi ama pa napakitang tangdaanan Angam ita, napan ka no nagdalus iti balay abambantayan tay gayem na. Ay, kaasimot ni Hilda. Ang bilibak iti kinagagat kan kinasingput na Manang. Ay, pudnot ako nam. Naimbag man tay may ka, adeng. Ay, umay ko itulod ti kwarta nga impatulod kanyak ni Babay. Siya akong tinangipatuludan na tapno saan kayo kanun amarigatan amapan mangala itinangipawitan na. Ay, kasta Ay na, may samot na di akanakam. Saan makaliplipat? Katrumbang laeng Amanang. Tamo namat akakaasin di ipag na sipod pimusay di kabagis na. Masyan pa'y unay kadagiti kakaanakan na. Amom ading, ay ti pagyamyamanak unay iti Diyos. Tanasisingpet dagiti anak ko. Agraman to'y manugang ko. Kat nasingpet kamot gaya Manang. Agasam ta di mo pinanawan ni Hilda manipod pimusay di kaanakak. Dakkel mo ta pagyamanan na ken kadayta ta adda ka amangkit kita kadagiti anak na no kas nga adda papanan na. Saan narigat nga awiran dagiti anak na ading? Kasta ay Manang. Wen. Ay mala, agin anak ka pa'y nga raw. Tabang isaganak iti pagsangwan ta merienda.
kaanakan. Hello, Uncle. Kumusta? Naipan kun aje pauit mo. Maragsakan unay nga rod jay inam. Kumusta dangay mat ka ni Ipag, Uncle? Nasaya at damot. Jay ipag mo napan ka no nakitang daan. Naimbagmot no kasta, Uncle. Ni Nanang nga kumusta? Awan ka di trik-trik na? Ay nasalunat ni Manang. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ta saan nabaybayan ni Hilda nga ipag mo. Agyaman ak to kasta, Uncle. Pasensya kayo na. Noda kayo ti pagipaw-paw itak. Amangan nga mino sana masangon ni Ipag Hilda ti mapan ni Jaile. Sigilaan kaanakaan. Awan ti parikot. No, ada ti masapol nga ipan kadakwada. Ibagamla ang kanyak ta syakon ti makaamaw. Nasaya at kasimbangpet kan Hilda. Narabyan ka mat, anak ko. Naladaw kami ngaminan analpas nanang. Di magasak pa iji tiyandaan. Tagimata nga kadagiti masapsapul tayo. Kakaiso na medyo nawadwad mo ti intang dan gayam ko kanyak. Nasaya at no kasta. Aywan gayam, Hilda. Imay itay na angkel mo aguryaw. Nay. Adoy. Alaam da iti akwarta, iso ti inyag na itay, impawit ni babi. Ha? Ay, ala, nakababain pa yan ka ni Manong. Kan apay nga ito jo kanyak day tananang. Idulin nyo, tapno na da kasapulan nyo, adan to maigatang nyo. Ay, saan anak ko? Anyapay ko mati kasapulak na ikatipapay mo amin. Alaam kit din, tapno ada maigatang ka dagiti kasapulat diti balay. Kentap no adamot ig-iggamam akwartam Saanan nanang, adamot tangdan ko no da pakitrabahwak. Alaam kit din, kan aginanaka mo't iti balay. Di ka pa'y larumwar tapno makadwam mo't dagiti anak mo. Mailiw da kan. Oray nga min Domingo kat agtrab-trabaho kalata. Agyaman nga rod nanang. Talaga adya kag trabaho inton bigat. Intay makimisa ta Domingo. Kalpasan na, agbabanding tayo mat dito'y balay. Atulong kanya, ti kaadda ti katugangak a babae, iti danlami kadagiti anak ko, manang Emmy. Iso nga uray kaskasano, malagana naklatta. Amok nga ititulong kan asi ti Diyos, saan kami unay amarigrigatan, ta sa anak mat amaaw-awanan iti pakitangtang danak manang. Kang runaan ti amin, tumultulong mat kada kami ti inauna nga anak ni nanang. Napintas ngamin ti trabaho ni bayaw ko, iso ang nasaliwanwan ti panagbiagda. Pasaray agipawit iti kwarta, kanda dumapay akasapulan di ti balay, nang runa ti para ken ni nanang. Nagasatak kinon kunak iti bagik, tana ikamangak iti nasaya at apamilya, nga uray awanan day di asawak, saan da kami latta a binaybayan. Agingga iti maysa nga aldaw. Itaman pa'y asan anasapa nakariing ni nanang. Naimasa na siguro tinaturog. Mabanbanog mo't ngamin nga agaw awer nga agmalmalam no kasta nga awanak. Tinasayaat,
Inakman lari inganan, sakbay a bumao ti inlutok a pagar mo sa ranmi. Nanang, agriing kayon ta agar mo sartayon, bumaawan ti inlutok. Ay, kasla, jak mat makabangon anak ko. Ha? Ni, apay ngay nanang? Anya ti marikrik nayo? Kasla, agkapsutak. Itay pa'y kumaabumangon ak jak mat kabailan. Nan, dapadapon kayo man. Hala, nagbara kayo nanang. Kaano pa yan nariknayo dayta? Itay laang parbangon anak ko. Iso ajak pa'y napandita kusina. Amangan ko nak numapadsuak. Ala, agyan kailatan dito si Ledyo. Mapanak mangala iti kanan nyo. Kanti tumarin nyo nga agas. Di mo't ada papanam ita, Hilda. Sana kun amapan nanang. Naskan amabantayan kayo. Narigat nawan kadwayo. Ang mga noon niya ti mapasama kada kayo. Uno, ipan kayon sa langan iti doktor. Ay saan anak ko. Bayam, tapaliiwag pa iti marikrik nak. Sige nga rod nanang. Ngam ibagayo adagos no bilang di yun kabailan. Manong Bob. Nakawag ka Matilda, ipag. At akati problema? Kaya't ko lang nga ipakamong agsakit ni nanang Manong. Agurigor manipod iti kalman. Anya? Kunak nga ipan ko ipadoktor ngam di namot kayat. Madanagan na kami no ipapilit na ti saan nga agpadoktor. Iso nga inawagan kan. Kumusta nga rodan ni nanang? Agurigor latang nga rod Manong. Kasta ka de? Sige, tajakon mga opisina. Umayak dita, taumay ko kitaan ni nanang. Sige nga rod Manong, urayan da ka. Nanang, ibusan nyo day talugaw alinutok tapno da pamigsayo. Kan agtumar kayo ti agas kalpasan amangan kayo. Agyaman nakiti panangas asikasum kanyak, anak ko. Rumbang laang ananang. Mabalin ayamot abaybayan kayo. Di yung tumat ngamin kaya timapan iti doktor. Maimbaga anak tumat laang. Di nakpakadanagan. Ngam masapol amaamuan tayo ti sakit yo. Naarbisa naklaang idinamin sa nakalman, iso kasto'y triknak. Gagangay laang dayto'y atrangkaso. Saan kumanat ang kanti ulo yo, nanang? Bob? Apay nga da ka, anak ko. Inawagan nak ni Hilda nanang. Di yo kano kaya't timapan iti doktor? Anya? Ay, inawagan mo't gayam ni manong mo. Madanagan na kaming kada kayo, nanang. Napay aya pakadanagan dak. Sa anak pa'y amatay. Nanang, saan kumatila maisawsawang yo? Mapantayo iti doktor. Iti kasta, maitid na ti rumbang ato marin yung agas. Aday ta. Ni manongan tinagdesisyon nanang. Mabitlaang ata mangalak iti paglabaryo. Tapno masukatan kayo matan. Makita yo ti kinapatigyo iti manugang yo, nanang. Iso saan kayo kumangagsubag-subag? Noda narik nayo, ibagayo adagos. Tapno may paan kayo adagos iti doktor. Ay, unay kayo lakit din ay ang anak ko. No si bibiyag pa'y kumaday di adem. Kastamot ti Jarna nakakita kanyak nga agsakit. Ipatpatagda ka nanang. Iso arumbang lang at haripatwanda ka na imbag. Naimbag lang na tadda ni Hilda. Mala, orayan nyo ni Hilda, tapulisan na kayo nanang. Kalpasan na, tayo nagpa-doktor.
Hilda ipag, agyaman nakiti pa ng tartaripatom ka ni nanang. Amo ka sa anakaskari na tikas tangar aramidam. Manggad ka, sakat adapay dagiti anak mo nga si kaswam, kalpasan na, mainayon pa ni nanang. Awan anyaman na day tamanong. Siyak ti pasensyaam no imawagakan ka. Madanagan na kami ni ti kasasaad ni nanang. Kan may sa, diyak kaya ti makabasbasol. Amang ano pagarupon niyo abay-bayak ni nanang. Ipag, awan na pulos day tayo ti panunot ko. Gaputa na panagnagak, no kasano ti kinapatag ni nanang kan ka. Agyaman kami, tawrin ay kamkamang kalaang, kat nakasaysayat kay ti inak. Manong. Kas nang ngagamot niya baga ti doktor itay. Idi tinaming na ni nanang. Bakitin, kat masapol ang mabantayan ti husto. Isa panawon mat siguron, tapno ituloy kon nga alaan ni nanang iti dinamikan ni manang mo. Mga laki ti caregiver na, tapno maasikaso anaimbag. Nang runa kat adalag iti agas anas ka na tumaran na. Kayan masapol ang mabantayan ti panangan na. Maawatan ka, Manong. Diyak ba't ngamin maikari ang maaramid ko amin dagita? Takasapulan mo't amang gadak para kadagiti anak ko. Sigurado amay kawa kamin to kadagiti ubing, Manong. Nagsakit a panunutan amay dayon kada kami ni nanang. Awan mabalin tayo ading ko. Katagyaman nakta maawatam ti kayat ko ang mapasamak. Uwan, Manong. Di ka agdanag. Maawatan ka. Anyajay ko na mga ibagam kanyak, anak ko. Nanang, bakit kayon? Kitkas na ko na ti doktor. Masapol ang mabantayan kayo na imbag. Jakmat kahit niyagbalin kayo apadagsen ken Hilda. Takaasimot di manugang yo. Ore marigrigatan. Ananusan na, tapno mataripato na kayo lang na imbag. Wan nga rod anak ko. Jakmat kaya't amakit kita marigrigatan ni Hilda. Iso ang nagdesisyon na kayo tugot kayo ni Jabalay nanang. Nagsarita kami motan ka ni Hilda. Kat anya nga iti kunana. Siyempre, normal lang masakit ang tinakam na. Ta mayadayo kayo kadakwada nga giina. Ngayong naawatan na mo't puntok. Iso ngay manugot mo't lang. Kasanudan ngay naawanak dito'y anak ko. Asino ngay ti mga sikaso kadagiti kaanakam numapan agtrabaho ni Hilda. Di kay agdanag nanang. Kas iti sigod. Tulungak mo't langid ang agi ina. Sana mabali na baybayak ida nanang. Takaasim mo't dagiti apo ko yo. Agpaisot ako ng anak ko. Ang kayat ko ano sumurutakken kay Jay. Amok asanto akakaasi da Hilda. Syakti makamo nanang. Pagsaritaan mi day ta ken Hilda, sakbay a pumanaw tayo. Hilda, kahit kung agsapol kayo ti mapagtal ka na karpintero. Ha? Apay ti karpintero, Manong? Ipaarami tayo dito sa Juanan ti Balayo. Agipatakdar kay ti basit nga store ang mabalin mapaglakwan. Siyak ti makamoy ti amin, kastamotan ti pagpuunam. Ha? Manong? Diyak kaya tapanawan kayo nga awan pang rugyan yung agiina. Isong ikan kay ti pagpuunam, tapno saan ka na mapanagsapsapul iti pakitangtang danam. Tati kayat ko, agtalinaid kalatan ditoy, tapno mabantayan pa'y dagiti kakaanakak. Hala, nakababain kan Manong. Sobra-sobran ti panang tultulong mo kada kami. Hilda, nalablabos pa'y tinaaramidam para kan ninanang. Iso akas pang supapak ko kan ka. Ibat siyan kay ti pagbiyagan nyo nga agiina.
Hilda, anak ko, panawan kayon. Sumurot akon ka ni manong mo ababe. Uwan nanang. Nasa isaya at no da kayo ijayan da manong. Tapno matari pa ato da kayo anaimbag. Agyaman na, kiti kinaanos mo kanyak anak ko. Nasakit man tirik na kamang panaw kada kayo. Nga masapol nga aramidak da ito'y. Basta na danyo ti bagiyo Laglagi po nyo nga ipatpatag na kayo unay kadagiti apo ko yo. Napatag kayo ba't kanyak anak ko? Di mo paypayan tamagima. Saan ka mabalin nga agsakit? Tanda nagiti anak mo amang namnamakan ka. Kanayon ka nga agkararag iti Diyos. Tapno di na kayo baybayan. Kantapno tarabayan na kayo nga agnanayon. Nanang. Uray na kayo mata. Nanang. Patpatkan kayo unay-unay. Nagpaimbag kayo tapno makapasyar kayong tupay dito'y Uway na anak ko. Agsubli ang tumatlaang dito'y. Apaman nga umimbagak. Nanang. Agad na di mo ito kamalang ti umay. Nagamintun ka nang iti apo kung ti umay magsarang karkan ka. Jak may ladawan tiriknak, iti adayo ti katugangak, iti danami kadagiti anak ko, manang Emi. Panagriknak kat napukawanak manan iti maysa nga ipatpateg, kas idipimusay day di asawak. Nga masapol a palubusak ni nanang, taamok ajak maipaay ti amin nga oras ko kankwana, kas tamot ten dagiti pagkasapulan na, iti isasalugan ti pigsana. Dakkel matayaman ko iti bayaw ko, taimpaayan na kami iti pagbiagan mi nga agiina. Ingka gumaak nga rod tinagsalukag, babaan iti tulong ti bayaw ko. Iso nga ita, napadakkel kon ti store ko iti sango ti balay mi manang. Saanen ang nagsubli ti sigod apigsa ni nanang. Ngem ti pagyamanak unay, kat addapay laeng abiyag. Pasaray umay na kami sukunan ni Manong Bob no mailiw unay kada kami ni nanang. Dakkel ti panagyaman ko iti Diyos, tauray na sapa apimusay day di asawak, at damot dagiti nakaikamangak, analablabos pay ngam iti pudno a kapamilya, tinangibilangan da kanyak. Daytoy ti padas ko, manang. To'y pagayam mo, Hilda. Pagayam ko Hilda, agpapada kayo anagasat, kadagiti nakaikamangam, agsipod ka na singpot kamot anaikamang, iso anasaya at damot kan ka. Makaparagsak amaamuan nga addalat tadagiti maikamang, amang ipatag-unay kadagiti nakaikamangan da. To'y pakasaritaam ti mangipanagnek, nga awan kinapudno ti damag, wenno mabuybuya tayo, nga awan ti agkatunusan a maikamang iti nakaikamangan na. Ngamin, depende laeng dayta iti linnangan, kan panagraem iti tunggal maysa. Kasken ka, ken kadagiti nakaikamangam. Sapay kumata paraburan pay tinamarswa iti atidug a panagbiag ti katugangam, tapno agtultuloy ti kinaragsakyo,
kas may sa pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panang ibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiya. Bintun, mapunas, dito'y lagi.